Bim Bom Kardeşler TV'ye hoş geldiniz. Benim Arkadaşlar TV'den Irmak. Evet. Otobüs geçti galiba, bilmiyorum. Burada hamamımız var arkadaşlar. Bineyim mi ben? Bin. Arkadaşlar sadece çıkartarak yiyoruz. Burayı hiç süpürgeyi gösterelim. Evet. Süpürge de var ya şurada. İnşallah kopmaz. Sıkı bağladık ama. Tırıt. Zaten tablet. Dur. Bom bom bom. Ayancı kız. Ay, Ayancı kız. Hamakçı kız. Kim? Amatçı. Elif versene. Kopuyormuş bir de tabletle düşelim. I am the... Elif hayır. İkimiz biniyorduk. Arkadaşlar hissediyor musunuz? Kamerası Hissetmiyorum. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben bineyim mi? Tamam bekle biraz daha sallanın sen mi? Geçer misin? Arkadaşlar videonun ortasında ben gidebilirim çünkü annem beni çağıracak. Elif videoyu devam ettirecek. Hadi şimdi Elif bin. Eşittir. Sen yürü. Allah! Evet, ver bana kapıyı. Elif dikenleri uçarsın ama. Elif hamam çöktü dur. İn kapıya. Elif hareket ediyor. Bekle ben yine yapacağım. Irmak yine devreye giriyor. Irmaksız bir şey olmuyor. Olmuyor. Nedense olmuyor. Olmuyor. Evet, olmuyor. Elif kokuyor. Ne? Aa, Arkadaşlar şuna bakar mısın? Sürpriz kopmuş. Artık ben de kopartacağım. Kopmadı. Ayı. ayı. Ay bir de büyümüşüm. Arkadaşlar ama sen eser kalmadı. Abla. Elif. Büyük. Acılarım. Çocuğuyum. Süpermen'in torunuyum. Burada biz bazen arkadaşlar kitaplarımızı getiriyoruz. Kitap okuyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu bana Irmak verdi. Kimsin sen? Aldı. Hadi 5 sayfa kitap okuyalım. Evet, 5 sayfa kitap okuyalım. Tamam. Tamam. Ben gidiyorum. Şimdi Telefon sesi geldi. Elif sizler okur arkadaşlar. İyi sonra. Ben gidiyorum. Bay bay. 48. sayfa. Ay. Ben 40 sayfa okumuştum. 9 sayfada şeydi. Arkadaşlar bu videonun size bence burayı konuşalım. Elif şarkı söylüyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Bay bay. Arayacak mı? Bay bay. Ha? Arayacak mı? Tamam. Arkadaşlar hadi hemen Çamurunu yapıyorum. Ben hazırdan yapmıştım ne olur ne olmaz. bu mu? Ha. Arkadaşlar o kadar pratik. Pratik. Pratik benim arkadaşım pratik. Pratik. Ben zeki. Sivi. Tabii arkadaşlar siz Benim bu ne? Ben burada bir şey gördüm mü? ha, bunu bana arkadaşım hediye etti.
Hep gördüm yani. Bir de Hı hı. İlkim. İlkim hangisiydi? Ne? İlkim. İlkim ki? İlkim. İlkim. Ha, benim kankam vardı. O. Tabii senin